Horas madihita saluhutna. Di hamuaka damang do dainang manang di dia pehamu maringanan tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adorakso tatangihon hata ni Tuhata jumulu mahita martangiang. Asini roha madi hamu dohot dame siat debata amata dohot sian anak na Tuhan Jesus Kristus Tuhatai. Amin. Jamita di pertangiangata imana tersurat di buku Pesalmen bidu 110 sia ayat siero di ayat 10. Trupu kodo nagabe epistel di minggu pa 20 hodong Trinitatis tanggal 17 Oktober 2020 sada. Hujahama dihita songonoma hatan itu hatta. Marhite-hite aha tarpabotor duli-duli lakana. Molo di pahobbar-hobbar tuhatam. Sai hulului doho sian nasa rohaku unang tungloa saulilu sian akatonami. Nunga hupa job hatami di bagasar rohaku asa unang mardu sa au tuho. Pinuji maho ali Jehoba sai pudaho tuau akka aturami. Nunga di pajojor akka bibirhon sudi uhum akka naruar sian pamangami. Hica adorohaku mida dalani akka panidang yomu asa mida nasa hamoraon. Sai papikir-pikirok kudo akka paretam jala sai berengok kudo akka bogasmi. Sai hu hahilas sodo akka aturami dak tagamon halupa honokku hatami. Ima hatani Tuhata. Di hamuak kadongan saha porsiaon di bagasan goar ni Tuhata Jesus Kristus. Ra sapadapok duhita di padohan nama dok mempertahankan jauh lebih sulit daripada merebutnya. Buasa di dok songoni ala memang beban mental dohot beban tanggung jawab pasti jauh lebih besar, lebih berat ketika mempertahankan sesuatu yang sudah direbut. Isarana rupani molo ditiki merebut molo sedapot adak pola te. Bapaling do ya udah diulahi sahalinariin. Tapi kalau sudah dapat ya syukur. Alai molo nunga dapot nah disodo persoalan na bohado mempertahatuni. Isarani olahragawan rupani ngajuara dunia ibana. Bagaimana dia terus mempertahankan juara dunia ini? Kalau tidak, dia akan mendapat kritikan banyak orang. Tabereng do rupanina perpudion misalnya aka pemain bulu tangkis Indonesia, pemain badminton Indonesia, mereka sangat digadang-gadang untuk merebut kembali membawa pulang piala Sudirman. Ya mungkin dasar Nijol Maun madokon ya karena melihat para pemain kita yang duduk di ranking 1 dunia ya pantas mereka berharap banyak. Alai kenyataan di lapangan dak songoni. Justru ditikidang boy dibuan nasida pialai tu Indonesia di sido tong nagudang atong hujatan. Ya percuma juara 1, percuma begini, percuma begitu dan lain sebagainya. Ketika mempertahankan kejuaraan ini naung direbut nai di sido rupani nagabe gudang akka persoalan. Ima molo di olahraga. Losongoni dora nang diaka persikolahan tu akayana kota pelajar, manang mahasiswa, beban bagi dia bukan ketika merebut ranking 1 di sekolahnya, tetapi ketika mempertahankan juara itu jauh lebih berat bebannya. Jalaha dua memang na dinilai grafik ni kejuaraan nai dua te. Misalnya aka yang nakota na di SMA, apakah dia layak nanti lulus secara otomatis tanpa harus melewati ujian dan testing ke perguruan tinggi, grafik naido dibereng.
ya minimal dipertahankan. Molodang bui rupani meningkat, minimal dipertahankan. Alai molo naik turun do, saun hari semesteron ranking sada, semester nanang ro ranking 5. Tang dapok be. Ima molo diaka parsikola. Jala hupikir dakola tu olahragawan manang tuaka pelajar marlaku padohan nak keningan, mempertahankan jauh lebih sulit daripada merebut. Kupikir marlaku deh nang di parnguluan si ganupari. Tabuik maju contoh narupani di parrumah tanggau nate. Buado. Ai manguli inna, manguli. Muli ma inna aka burutai bamuli. Persoalan na dung muli do, dung manguli do. Alana lumeling duan non tadalani songon suami istri kita daripada ditiki mardongan-dongan. Ayang gue tiki mardongan ay paling liling 3 tahun 5 tahun. Anong dunia 10 tahun na mardongan. Alay nga tung luar biasa eh. Alay dung gabi suami istri na di sini yang timbul persoalan. Tahun pertama, tahun ke-5, tahun ke-10, tahun ke-15 dan seterusnya. Adong do napola 170, 40, bahkan adong 50 tahun per rumah tangga nasida. Ya luar biasa. Sapi bui rupani sahatu si dan seterusnya. Alai unang salah hita, adong do per rumah tangga ni hola seumur jagung. Gebehiran na lumiling nasida masa pacaran daripada hidup sesudah menjadi suami istri. Mempertahankan rumah tangga itu supaya tetap utuh. Hidup nau boratate. Jadi juk do gabe masa songon hatani edei nasai juk tadehoni. Ku coba bertahan mendampingi dirimu, walau kadangkala tak seiring jalan. Nina. Jadi bercoba bertahan nama. Nang pe ngajut-jut dak sedala napi. Hamu kadongan sahapur siaun bohado mempertahankan. Iman waing nataida di bagasa turpukon dengan apakah seorang muda mempertahankan kelakuannya bersih, marhiti-hiti aha tarpa bortor duli-duli lakana. Na perjulu bahasa di doktu duli-duli. Tutu hataon ya konteks na songonima aleno marlaku do tu hita sudi rupani dengan segala umur. Bahasa di doktu duli-duli tutu taboto duli-duli anak muda lebih doi parrohau ni sangat muradu na sida terpengaruh, apalagi molo lingkungan nadang mendukung. Aka anak muda saya jumuk-juk na sida saya patujuluhon keinginan, kemauan, manang selera, murah-murah munggil rohana, murah-murah muba rohana. Da aka anak muda do na sering pida-pida gereja, isi patah halakon mamerek tabuna ma, au tabudu di sanin na lautu si, utabudu di sanin na lautu si. Anggua kena tua-tua ngabulus berohana rupane. Tubuh di HKBP, au pe mate di HKBP, hinda molo di HKBP. Nah padua hon kelakuan bersih, molo didok kelakuan bersih, tang sesuatu naung jadi noni. Kelakuan bersih na diupayahon doi. Jaladung dapot diupayahon, ba ikut dipertahankan. Molodang olo do muse mulak tu pangalaho nalilingi.
Jadi didok hata bataki rohani colmo kesengguling obu do. Ya diberi kamu obu merguling. Tang binoto kan. Sangguling obu kina ya kita nggak tahu secepat kilat secepat tido. Hamu kadongan sahapur siaun dengan apakah seorang muda mempertahankan kelakuannya bersih. Alusna didok di bagasa turpukon molo di pahobar-hobar tu hatam. Tentu nanidok nadisi hatani debata firman Tuhan dengan menjaganya sesuai dengan firman-Mu. Tabereng disi macai belga perani hatani Tuhani lahu mempertahankan kelakuan bersih i. Jala disi marah taida hadumuan ni turpukon tu topik ni mingguta nama dok tua ni halakna manangihon hatani debata. Hamu kadongan sahapur siaun tutu macai belga perani hatani debata lahu mempertahankan kelakuan bersih nakining ani. Buhado bahenota asagabe panduan manang gait hatani Tuhani. Jadi dakolat duli-duli, dakolan anak buru, dakolan anak muda sudedu hita. Buhado bahenota asagabe panduan panugu-nugu hatani debatai di ngoluta gait isarani moloro turis rupane tu Indonesia manang natu Bali molodak kiado pe ro tu Indonesia molo danga dong gait na sida tutu gabe lilu dui na songoni do hita onwaeng na bui lilu do hita na bui muba do rohata jalan na bui munggil do rohata molo dang adong pandua di hita mempertahankan kelakuan manang perilaku bersih nak keningani. Songon na didokna di ayat 105 di biduon di bidu 110 siai hatamido sulu-sulu ni patu jala hatiuro di dalaku. Jadi gabe di bahen hatani debatai songon sulu-sulu. Jadi hitau digabar hosai songon na merdala dinahulum. Jala gabe hatiuro mai di perdalana tai. Hamu kadongan na pahobar-hobar honon tak sukup holan upaya niya kaduli-duli isa diri rariko do disi peran ni aka na tua-tua songon natadok na keninga na kaduli-duli labil dope jadi nasida pe ikon dipandu dope ikon dituntut dope nasida na disi mataida riko ni kehadiran manang peran ni aka na tua-tua menugu-nugu membimbing mengarahkan aka yanakon. Didok di 5 Musa onom ayat pitu 1 ayat sia jala ikon gugu ommu mangajarhon akai tu akka anak jala taringo tamu akai tutu hatani tu hatta donani dok na disipati ni debata molo hudul-hudul ho di bagasa jabum manang mardelani ho di perdelanan manang lahu modu peho nang dung hehe musik jala ikor rahutono muna akai bahen partinadaan di atas tanganmu jala bahen parningota di holak kolang ni matam jala ikut surat tonommu akai tutohang ni jabum dohotu panggubanganmu. Jadi taida disirupani peran ni orang tua laho makatahon hatani Tuhani lahu manugu-nugu akai nakona manada hatani Tuhani. Pasomal-somal hon molo di terjemahan hata Indonesia ya non didok pasomal-somal honidus didok mendidik melatih di poda 22 ayat onom didok tibuhian pasomal-somal dana himar parange hobar tudelana nangdung matua ibana dang tagamon morot ibana siani. Jadi dididik akada danaki marparange hobar tudalanna jadi dung matua ibana tak taga mo bemoroti songoni marupani
didokon na pasomal-somal honi. Apostel Paulus madokto yanakon na si Timoteus di sada Timoteus 4 ayat 7, pasomal-somal madirim mangulahon hadaulaton. Latihlah dirimu beribadah. Jadi nadilatih terus. Sarupa do yang do pamatak tahun. Mulu sering latihan, dilatih. Batu tu ikon adong do no disi perubahan terjadi do rupani keperubahan na menuju tuaka na umuli. Di pasomal-somal mabigi dilatih untuk mendengar. Itu asal do Apostel Paulus di Rom 10 ayat 10 itu, iman itu tidak timbul begitu saja. Iman itu timbul dari pendengaran. Jala namanangi honi sian hatani Tuhan. Jadi na dilatih do terus, na dipasomal-somal. Mulu ditrupukod dido na dipahobbar-hobbar. Dusungon na marhakabipi odui, hayang gusuyado marminggu di HKBP. Buhamay bana, makaulongi HKBP. Jala akaw manun na jumujud mangicahi HKBP. Na mangihut, ang gusuyado dibigi edde, buku edde, na taidehoni, buhamay bana makaulongi ay na jumujud dibigi bana aka edde di gereja na asingan. Gabi didok may nautabu. Idok may na umuli, idok may na duminggan. Tapi ka belum tentu. Hamu kadongan sa hapor siyaw, marhite-hite ahado, tarparbotor duli-duli lakana. Hamu kadongan sa hapor siyaw, isarana nuaing lingkungan mungkin tang boy taubah. Mau tidak mau kita harus tinggal di sana. Zaman akan terus berjalan sesuai dengan eranya. Yang perlu kita ubah adalah sikap kita, metode kita menghadapinya. Jadi menjadikan firman Tuhan menjadi pegangan hidup akan menolong kita, menolong siapapun, termasuk para anak muda untuk menghadapi persoalan-persoalan sekarang. Mempertahankan sikap jujurnya, mempertahankan perilakunya. Asa unang madabu rupani tuaka pangalaho korup, tuaka pergabuson, tuaka panakoon dan lain sebagainya. Jadi hatani debatai di ibana songo pegangan imana gabe gait nak kiningat tado. Menjadikan firman Tuhan menjadi pegangan hidupnya. Akan menolong dia dan akan menolong kita mempertahankan perilaku bersih. Masalah na saunari buhama bahenota. Asa dipahobbar-hobbar nguluna tu hatani debata. Nakinga tadok ko digijang. Kuna dipasomal-somal, dilatih, dididik. Isarani songon nidok ni cinta tidak tumbuh sendirinya. Cinta itu ditumbuhkan, dikembangkan. Sampai adong rupani najatu cinta. Didok peribahasaikan dari mana datangnya lintah, dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Ya dari mata turun ke hati. Jadi ditumbuhkan do kesukaan dan kecintaan Tuhatan itu hani. Jadi hupikir manangah hapi molosolomo beroha tang nasahuti. Manangah hapi molosoholong roha tak sauti. Jadi harus ditumbuhkan pertama-tama kesukaannya, kecintaannya. Lausongonido nang tuhatani debata. Ditumbuhkan kesukaannya dan kecintaannya kepada firman Tuhan. Jala idu nata jaha di bagasa turpukon. Tapa mana mamukasian ayat 10, satu ayat 10 nomi. Kita lihat bagaimana cintanya, bagaimana kesukaan pemazmur ini terhadap firman Tuhan, terhadap Taurat Tuhan. Jadi molosohyado di ida bukui, molosohyado dibuka, jala molosohyado di jaha, buhamay bana makaulongi.
Alana sering du dijaha, sering dibege, dungi tubuh ma holong ni roha. Jala ima tugas tanuaeng, songonak na toras bohama asa gabe haholongan nyaka, yanak kotai aka duli-duli i hatani Tuhani. Jala ima pakion nasida mempertahankan kelakuannya bersih. Dakolak lagi termasuk donak kita. Unak sanga humolong rohanya kaya nak kotai tuaka na adong di portibion nuaeng. Jala unang lupa hita akan nama kanguluhon hata ni debata, jala nama bahet gabi sulu-sulu ni pak na jala hatiuro di dalanna, say na marutung maibana dia ke dalanna, marmulia parulona, manang na dopa dia peibana mardalan. Takas doi didok di Joshua sada ayat tituro di ayat 2. Jadi selama Taurat Tuhan itu, selama firman Tuhan itu dijadikan menjadi panduan, menjadi penuntun hidupnya, dia akan berhasil dan dia akan beruntung. Alani aka namertua do halak nama bain hatani debata gabe sitiopana jala gabe jolma namertua ma aka halak na tumangihon jala nau peop hatani debata jala nama baheca gabe songon tugu-tugu di parnguluona panduan di nguluna margugu mahita saluhuna patupahoni. Amin. Mauliate madi hatam na badiai jala urupi hami Tuhan mangula hocca asa tahu hami si hanguluhon hatami si ulahon hatam dadaholan panangi-nangi sabing di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.